Good morning, good afternoon, good evening, good night, good day. I don't know time wey e be for your side, but I dey greet you. You see, e no get as e wan be wey person go force you do wetin you no wan do. And that one na because say you na mature person. But I know say person fit give you advice wey fit benefit you. Abi no be so? So make I ask you, I know say you keep money for bank for the rainy day, but you don ever ask yourself how much bank go put on top when you wan collect the money? Oh, you never reason am? Okay, make I leave you make you dey reason that one. But what if I tell you say this your money wey you keep for bank now, say you fit get 32% interest on top if you save am for 1 year? Which action you go take? So you wan invest your money where you go fit get 32% return on investment? Na for land banking na you fit do this one. This one don make me wan introduce land banking to you, because for land banking 7.0, you get opportunity to get 32% interest for the money wey you save. And no be just say you just put your money and like that. E get three things wey dey sure say this investment na sure investment. One, na land wey worth the amount wey you invest. That land go be like collateral, as oyibo people dey talk am, for the investment. Another thing na insurance. Insurance dey cover the investment. And the third one na deed of agreement. So strong agreement dey wey back the investment up. So if you dey interested and you wan put your money for this investment, call me. They call am land banking, and land banking na the best way to save your money. Your money, you go save am and e go born pikin for you. Just imagine say you put 100,000. Na im be say at the end of the year, na 132,000 na you go collect. That means 32,000 naira na that interest wey dem put on top. Now calculate 1 million naira, calculate 5 million, calculate 10 million, calculate 20 million abi 50 million. Anyone wey you wan calculate, you calculate am. But I know say if you do this investment, you go happy when you go collect the money. My name na Chidi. I be real estate consultant and na Madonna Homes I dey work.